Wakyumwa wa matukũ 14 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Gachagua kũthingĩlĩĩla akethĩwa 11 2027 ayũkitĩa kya ũpresident. Nĩ myaka 3 kuma President Ruto alika ũtongoinĩ, ũthũkũmi wake wĩthĩĩtwe ũilyĩ ata? Nĩ nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Wosany'a wa mawoni kaũntinĩ ya Masakũ kũwetwa kwĩtha waĩlĩtye ũthũkũmi. Na Mwangangi kũvũthĩĩsya ĩseso ya empowerment kwĩ atwai ma mota, aiweta iyĩ na umĩlu. Vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nye nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, yu nĩ myaka 3 kuma President William Ruto oosa ũtongoi. Wĩona ũthũkũmi wake ũilyĩ ata nthĩnĩ wa myaka ĩsu yĩ 3? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye na kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩ myaka 3 kuma President William Ruto alika ũtongoinĩ. Wĩona ũthũkũmi wake ũilyĩ ata? Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ũla ũnaĩ mũnini wa President na oyu ndongoi ya kyama kya DCP, ũla nĩ Rigathi Gachagua, nĩwakũlya ĩngĩ ene nthĩ kũmũnenga ũathimo kavindanĩ kaa ũkwĩyũmbanĩsya kwambĩĩsya rasmi kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident. Aineenea kanisanĩ wa PCEA Ruringu, kaũntĩnĩ ya Nyeri, Gachagua nĩwathingĩlĩla vata wa ũũmwe, aelesya kĩeleelo kyake kya kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ nĩ kũtũngĩĩa ndaĩa na mũĩkĩĩo wa ũtongoi kwĩ Akenya. Lina Mũsangi no kũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Mũtongoi ũũ wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwathambalala na kũelesya itumi syake sya kwenda ũtw'ĩka mũsumbĩ wa thanthatũ ũsakũaninĩ twendete. Gachagua ũweta kĩthito kyake kĩkeethĩwa kũsyũkya nthĩ ya Kenya kuma vala mũsumbĩ mũtũtia Mwai Kibaki watiile nthĩ. Why does Rigathi Gachagua want to be president? I don't want to promise you lies that I'll build roads, I'll build dams, I'll connect electricity. Those are lies. The country is almost broke. We have a debt of 12 trillion. So telling people, "I'll do this, I'll do that, I'll do that," ni uongo. Mchungaji umesema, I'm a truthful man. If Kenyans elect me as president, Mungu akikubali, I don't want to promise lies to the people of Kenya. I want to do only one thing, to restore the Kenyan state to where Mwai Kibaki left us. O ta ũu aweta kĩndũ kya mbee kũvyaĩa itheka ta nyũmba sya ndĩvi nini na kũtũngĩa ene nthĩ ilovia syoo ila syatiliwe ta koti na kũnengane nyũmba ii ungu wa ũsũvĩi wa serikali sya mĩtiũũko. Katĩ wa mĩtalatala ĩngĩ ĩla Gachagua ũkũweta asakũwa ũkeka Kenya. We will restore the dignity of the payslip by scrapping the first day the housing levy and handing over all those houses to the county governments to manage them, collect rent, and pay back all those whose money was deducted. Rigathi Gachagua will make sure there are no abductions and extrajudicial killings. He will rescind the order by Murkomen of shoot to kill. Rigathi Gachagua will also rescind the order by William Ruto that people should be shot on the leg. Those are the few things we want to do. We want to restore our security. Ta ũu avũthĩĩsya Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta ũsomete ũvũngũ, ũlũsani, kũteka ene nthĩ nyara, kũaa mũika katĩ wa masomo angĩ. Ndeto ila syĩ sya kũthilĩkya Mũsumbĩ nthĩnĩ wa ĩvyũvĩ ya ũteti masembanĩ ma ũsakũaninĩ twendete. When we look at the one saying how educated he is, in 3 years, the things he has done, abductions and extrajudicial killings, theft of public resources, Destruction of the health system, destruction of the education system, gangs and militias harassing women all over. That, to him, is the benefit of education. So I was thinking about it last night as before I slept, and I analyzed at how educated this man is, with all his degrees, and they are many, and I came to this conclusion. Yes, he has a PhD in lies and deception. He has masters in corruption, theft, and bribery, bachelor's degree in abduction, extrajudicial killing, and ordering for people to be shot in the leg. The man has a diploma in mismanagement and destruction of working institutions. And he has a certificate in wash wash, tribalism, and dividing the mountain. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Serikali ya Kenya Kwanza ungu wa ũsumbĩ wa President William Ruto yu nũvikisye myaka ĩtatũ na makũlyo vamwe na maũsũanĩo kũkonia ũthũkũmi kana maũvalũku ma ũtongoi wa serikali nĩ kyondo mwita. Serikali nthĩnĩ wa myaka ĩtatũ ĩlasimĩkĩte kwĩka mawalyũku maingĩ mũno ũtongoinĩ wa ĩũlũ kumana na itulumo sya kĩũteti yĩ na mũnini mweũ wa President, na ona kyama kya ODM nĩkyalikile ũkomonĩ ũmwe na UDA. Ona kũtw'ĩka President William Ruto ethĩĩtwe ayĩkũna kĩthũi ũndũ ũseũvĩte kĩ-kũthũkũma na kĩ-ũteti kĩĩo kya mwene nthĩ kumana na ũmavalũku sektanĩ sya vata sya serikali kĩendee na kwongeleka kĩla mwaka. Benjamin Mwaka nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Ni dhahiri shahiri kwamba anakuwa amri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya. Nĩ myaka ĩtatũ kuma President William Ruto alika ũsumbĩnĩ tawe mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ĩĩ, na maũndũ maingĩ manene ma kũsaany'a na kũtelemya mbatukanunĩ sya ũteti nĩmakitĩkĩte. So help me God. Tumpongeze kwa makofi Mheshimiwa Naibu wa Rais. Ndũũ ya President Ruto na ũla ũnaĩ mũnini wake kwa myaka ĩlĩ, Rigathi Gachagua, yesie kũtembũkanga na kũtiala yaisengela mwaka mũvĩtu, ĩtina wa mĩkulũlo ya kũlea kũeleanwa katĩkatĩ woo melĩ, kũkũny'a ũteti na ũtongoi. Ndũũ ĩla yesie kwĩnĩwa na ĩteta, mĩkinangano, na ĩtina President Ruto amwĩnũkya Gachagua kwa kũmũng'uthũla kwĩsĩla mavinya ma mbunge syelĩ. The Senate has resolved to remove from office by impeachment His Excellency Rigathi Gachagua, AGH, the Deputy President of the Republic of Kenya. Accordingly, His Excellency Rigathi Gachagua, AGH, ceases to hold office. When you look at the speed at which Rigathi Gachagua is being hounded at office, it's like the story of Simon Makonde. You remember that story? One who died, who was born on Monday and by Sunday he was buried. Myakanĩ ĩĩ ĩtatũ ũsumbĩnĩ wa President Ruto, mbunge yĩthĩĩtwe ũkomonĩ ũmwe na silikalĩ, kũvoka mbokanĩ ĩmwe na mũsumbĩ mĩkutanonĩ kauta State House, na ona kũkwatwa mateka no kana kũvĩtũkĩthya mĩtalatala sumu ya kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. I am asking them, what clause he has adding additional taxes and difficulty of doing business? They say, "Wewe kataa tu." This is the best thing that happened to Kenya, that we are having a conversation on issues that are of the nature of our country. Today, Kenyans know there is something called finance bill. No yu mĩtũkĩ vala President Ruto ũnakũnie about turn na kũvaka ndaka ũthũkũmi wa ayumbe aimaweta ta alũsani. A few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering. Did you get the money? So, we are not going to shame them. We are going to arrest them. This president gave us a finance bill that was very unpopular. We passed it for him. This president gave us a housing levy. Very unpopular. We passed it for him. This president has asked us to pass SHA. We sat here until 10 p.m. Passed it for him. What have you done for him? Ndũũ ĩĩ ya President na ayumbe yaetie ũthatu mwingĩ methonĩ ma ene nthĩ mwaka mũvĩtu, na kũtuma kĩuutani kĩnene kya maandamano ma amũika ma Gen Z kĩitonyelela mbunge. Mĩatĩano ĩla yatiie amũika aingĩ me akw'ũ na aingĩ kũkwata maũmĩsye mai mokonĩ ma maovisaa ma volisi na kũtelemya ngoo ya President mũno kũkony'a mũũngamo wa mũikano. It is not in order or even conceivable that criminals pretending to be peaceful protesters can rain terror against the people, their elected representatives, and the institutions established under our Constitution and expect to go scot-free. I assure Kenyans that we shall provide a full, effective, and expeditious response to today's treasonous events. Na nĩ kũthingithw'a kũu kwa silikalĩ mwakanĩ mũvĩtu kũla kwatumie President William Ruto aimwĩkya nza mũnini wake ĩvindanĩ yĩu Rigathi Gachagua na kũmantha ũnyanya mweũ mokonĩ ma ndongoi ya ODM Raila Odinga, na ĩtina President Ruto amũnyuva mũnini wake mweũ wa President Professor Kithure Kindiki. Mambo mawili hatupendi, usaliti na uongo. Mambo ngapi? Tumesema hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya migawanyiko, hatutaki siasa ya ubaguzi. Silikalĩ ya oyu yĩ nguma ya broad-based yĩ na maminista kuma kyamanĩ kya ODM kĩlonĩ kya kũtata kũete sula ya nthĩ ũtongoinĩ wa mesanĩ nene. Maminista ano mĩthenyanĩ ya oyu mĩtũkĩ methĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkwata mbau mũũngamo wa mũtongoi woo Raila Odinga kana ODM yĩendeea kũthũkũmana na silikalĩ ya Kenya Kwanza oyu kavindanĩ na ĩtina wa kula ii nene syũkĩte. And our support for President Ruto is not ending tomorrow. It is support that is going to the maximum possible end. And that maximum possible end is 2030, 2032. You have shown us a different friendship. I am not saying this because I am Minister for Finance. I am saying this because I can see the way you relate with everybody in this country. We will be able to move beyond 2027. I'm confident we will move beyond 2027. Na myakanĩ ĩtatũ ya ũsumbĩ wa Ruto, silikalĩ sya kaũnti no inaendeea kũya. Budget yanengwa mbĩanu kũthũkũmĩthya maũthũkũmi onthe matiũkye, na ĩngĩ ve na ũkĩo wa President kũtata kũlasimĩthya magavana kũkwata mbau mĩvango ya ũthũkũmi ya silikalĩ nene, syĩndũ ila magavana methĩĩtwe mayĩvĩta mayĩtĩkĩla o na vanini. We therefore call on the National Treasury to immediately withdraw the circular directing the counties to implement eGPay. Any official who is not ready to work with us in e-procurement, they can as well leave. Waondoke kwa serikali, waende watafute kazi ingine. Sekta ila ingĩ ta kĩsomo myaka ĩtatũ no inaendeea kwĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna. The government is finding it difficult to finance each child at 22,000, in junior school at 15,000, and in primary at 1,400. We are not going to allow anyone to play around with the issue of free basic education. Ĩngĩ sekta ya ũiiti thĩna now'o ũũ. Oyu mĩtũkĩ vanaĩ na kĩĩo kingĩ kũkũny'a ũng'ei na wangangany'o wa mamilioni ma mbesa walany'onĩ mweũ wa ũiiti wa SHA. Paying huge sums of money through SHA to ghost hospitals and fraudulently registered facilities, while really hospitals struggle and Kenyans suffer, is not a matter of negligence. It is a betrayal of the Kenyan people. We now demand for the immediate resignation of Honorable Aden Duale, the CS for Health. Kwa ngalĩko yake, silikalĩ yĩthĩĩtwe yĩkũna kĩthũi mũno nĩmanthĩte mamilioni ma amũika mawĩa kwĩsĩla nzĩa kĩvathũkany'o, mawĩa ma nthĩ sya nza, kwaĩlya ũkwati na ivalũa nini kwĩsĩla kĩnandũ kya Hustler Fund, na ona mũvangonĩ wa waki wa nyũmba sya thooa mũnini wa affordable housing, ĩngĩ yĩweta ũĩmi na kũtheesya kwa ngalama ya mĩkalĩle oyu maũndũ me sawa. Ii nĩ katĩ wa syĩndũ ila President William Ruto wĩthĩĩtwe aitũmĩa kũkimana kyongo kwa kyongo na ateti ma ũlei ala mevĩtĩte kũmwĩnũkya mũsyĩ kulanĩ nene sya mwaka wa 2027, wathinĩ oyu wĩ nguma wa one term. Ndio Kenya iendelee, Ruto must. Safari hii hakuna kuiba, ni kushinda Ruto aende one term. One term. And if it's a question of terms, the constitution already has sorted out and settled the issue of terms. Terms are limited. You can either be one term, you can be two term. Maximum. And if it is Ruto must go, tell me how you want me to go. I hear my brothers and sisters say, "Let Ruto go, then we will figure out." And we will tell you what is the alternative plan later. We cannot tell you now. To me, that sounds like the wash wash conmanship. He's a very confused person, extremely confused. William Ruto, please, can you make up your mind what ails your country? Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ nĩtũkwĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo ma kũkũkonia ũtongoi wa President William Ruto nthĩnĩ wa kĩlungu kya myaka ĩsu ĩthĩ ĩtatũ wĩona ũtongoi wake ũilyĩ ata. Na ĩndĩ ĩtina wa maũvoo maitũ ma saa 3 wĩtha wĩkomana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa ayĩenza kwa wĩthĩanu ũtongoi wa Ruto nthĩnĩ wa myaka ĩtatũ. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masaku ungu wa ũtongoi wa ngavana Mwandu Wavinya Ndeti nĩkũendeea na kũthũkũma mwene nthĩ kauntinĩ ĩno vate kũvathũla kĩsio na kĩmwe. Ũu nĩ kwĩanana na mũtai wa ngavana Wavinya maũndũnĩ ma mĩkũmũkanĩlye Nick Nyamai eneena kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa AIC Ngelani Masaku, ũla waweta kana ũthũkũmi mũseo wa ngavana Wavinya ũvikĩĩtwe kwaĩlw'a nĩ wosany'a wa mawoni ũla silikalĩ ya kaunti ĩtwaĩasya na kũnenga ũito mĩlati ya vata kwĩ ene nthĩ. Brian Mwendo na maũvoo. Nick Nyamai, mũtai wa ngavana wa kaunti ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti, maũndũnĩ makonetye mĩkũmũkanĩlye eweta kana maũndũ ma ũiiti kaunti ĩĩ nĩmaendee ũndũ vaĩlĩte, na vai kĩtumi o na kĩmwe kyaĩle ũsiĩĩa mũwau aikwata ũiiti masivitalĩnĩ onthe ma kaunti ĩĩ. Newa mũyo ĩla Reverend Nthenge, chairman, mũtangaasi mwenzangu, waweta asya kana ũla mwaitũ wathi kũiitwa, nĩweethĩa ũiiti ũendee Masaku, na mwaitũ ũsu nũendee na kũiitwa. That is very nice. That shows kana sivitalĩ sitũ sya Masaku nĩ very much operational. Nick aiendeea ũkatha ĩtambya ya ngavana Wavinya kũĩkĩĩthya ũiiti masivitalĩnĩ nĩwatwaiwe vate mathĩna. Aiweta kana ĩtambya ya ngavana kũtwaĩĩsya ũneenany'a na atetheesya ma matakĩtalĩ ala manaĩ mũkomonĩ nĩ ũndũ wa kũtũngĩwa mũvea, kwĩthwa kwĩ kaunti ingĩ mũkomo ũũ ũtaaĩsa ũthela. Kũnaĩ na mũkomo wa matakĩtalĩ. Mbĩtĩkĩlei nĩwete kĩĩ mbaitũ kana katika kaunti ila inaĩ na thĩna ũsu, Machakos County, ngavana Wavinya Ndeti ekala nthĩ na matakĩtalĩ make maneenany'a. Oyu as we talk, ve o kaunti ingĩ ũiiti ũtaendee. Lakini ngavana nĩkwĩthĩwa ngavana nĩwĩthukĩĩasya na nũneenaa na andũ make nesa, aneena na andũ make nesa na ũiiti waendeea. Ngavana Wavinya Ndeti nĩwĩyũmbanĩtye na e ready kũthũkũma mwene nthĩ wa Masaku. Vaa Nyamai ĩweta kana silikalĩ ya Masaku nĩyovete kavyũ kũlĩ kũthũkũma vate kũvathũla kona o na ĩmwe ya kaunti ĩĩ, na mĩlati mbingĩ ĩla silikalĩ ĩvikĩte na kũtwaĩĩsya kwĩ mwene nthĩ yaĩlĩtw'e nĩ wosany'a wa mawoni ũla silikalĩ ya ngavana Wavinya ĩtwaĩĩasya vala ene nthĩ mawetaa mĩlati ya vata kwoo na silikalĩ yaĩte kwosa na ũito. Ndyamwĩa kana vaa ve ngavana ve ũseo, na kana nĩwĩthukĩĩasya, na kana e vata na andũ make. Na ĩ maũndũ asu onthe mevo ĩndĩ mbaitũ, ĩvinda ya siasa no yũkĩte. Na ĩla ĩvinda ya siasa ĩkavika, tiketye siasa na tiketye kĩvĩla. Na nyie nĩsĩ kana ngavana Wavinya Ndeti, wĩa ũla ũthũkũmĩte, tũthyũkie tũyũmbanĩa documentary. Mbaitũ, ekai nĩmũtavye, ekai nĩmũkwona mũthũkũmĩtwe kĩla vandũ vonthe Machakos County, athũkũmĩtwe. Tũthyũkie tũyũmbanĩa documentary kanisa. Tweethĩa kana ona projects imwe ona ithũkũmĩtwe, yani ene nthĩ, yani everybody is happy nũndũ wa ngavana Wavinya Ndeti. And that is why tuna public participation, nĩkwĩthĩwa we ngavana ndakĩtaa kũkũna project tu, lakini ambaa ũka akamũkũlya, kĩĩ nĩmũkwenda ĩkũmĩke project impactful kwa mwene nthĩ wa kawaida. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masaku. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi nĩwakosoa vanene walany'o ũla ũtwaĩiw'e wa kũnengane mota na wĩthĩĩtwe ũtongoew'e nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka. Aiwete kana walany'o ũũ ndwĩ na umĩlu o na ũmwe, na nĩvatonyeka ũkethĩwa wĩ mũsolo wa kũvena ene nthĩ mbesa, na mũno atwai ma mota sya bodaboda na kũthusya amwe ma atandĩthya. Mwangangi aneena ĩvindanĩ ya kyathĩ kya ũthaithi kĩla kyatwaiwe kanisanĩ wa AIC Kariobangi, kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela na maũvoo. Kanisanĩ wa AIC Kariobangi, Masakũ. Vaa mũnini wa ngavana Francis Mwangangi nĩwatũla mũtĩ amwe ma atongoi ungu wa mwavuli wa Kenya Kwanza ala methĩĩtwe maithiũũka isio syĩ kĩvathũkany'o vaa Ũkamba mainengana mota na ilovia, ũndũ ũla waelesya kana nthĩ ndyosete mũkondo mũseo ethĩwa silikalĩ ĩendeea na ũtongoesya ene nthĩ kwa kũnengane mavaki na ũtethyo ta ũũ wa mota sya loan, ila waweta nitonya kwĩtha syĩ mũio kwa ene nthĩ aingĩ. Nimeona maneno ya bodaboda. I'm sure one of, nimeona some here. Hawa vijana wetu wa bodaboda, kuna program wanatembea, wanafanyiwa harambee na zinaletwa kama 200 ama 300 zinawekwa hapo for display. But then, for you to get that motorcycle, you must deposit 5,400 with KCB. Ukipata hiyo bodaboda, on a daily basis, you must charge that bodaboda almost 100 shillings. And on a daily basis, you are supposed to repay that bodaboda 180 shillings. And you are supposed to pay that bodaboda na miaka miwili. When you calculate that money, wewe mtu ya bodaboda, by the time unamaliza kuilipa, you have already paid almost four times the cost of that motorcycle. Sincerely, what kind of business is this? Hii nchi yetu tunaelekea wapi? O ĩvindanĩ yu nĩwaelesya kana silikalĩ nĩyaĩlĩte ũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte ta kũtheesya koti wa syĩndũ ila siũtũmĩka mũno na andũ aa ma bodaboda nĩ kenda ngalama ya mĩkalĩle ĩthee vandũ va kũnengane mavaki na mota sya loan ila siũthũsya itonga imwe. Why don't you zero rate spare parts, reduce kodi ya mafuta, na uone kama bodaboda moja badala ya kucost 140,000 shillings, ama it will not come to almost 60,000, na watu watanunua. What kind of empowerment? Tunaambiwa ni empowerment, lakini tunatengenezea wanaume mamilioni, mabilioni ya pesa. Sincerely, tuangalie na tukuwe na huruma wa nchi hii yetu, kwa sababu hii nchi ikiwa nzuri ni nzuri kwetu sisi wote, ikiwa mbaya ni mbaya kwetu sisi wote. We need a good country. We need a better country. Ũu ũũka ĩvindanĩ ĩla mawoni me kĩvathũkany'o maendee na kũkĩlw'a ĩũlũ wa mawalany'o aa ma kũnengane mota na mũno mũno ila sya sitima isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Tũtambĩte ũthyũ ũthyũmũonĩ witũ, amwe katĩ wa maũsũngĩo ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, akasya Mũtongoi TV. Vai wĩa silikalĩ ĩendeesye, kĩla kĩendee no ũvũngũ mũthei na atongoi kũana koti na yutia ya mwene nthĩ, lakini Ngai akamona. Nĩ Buda Katanga. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV, ũthũkũmi wa Ruto ũendee nesa, nĩ two term, nĩ Rose Nzilũ kuma Kitui Nzangathĩ. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV, vai kĩndũ kya maana President Ruto wendeesye ate kũvaka andũ langi, nĩ Kyalo Kĩthome kuma Mazeras, kauntinĩ ya Mombasa. Ũngĩ akasya Mũsumbĩ Ruto e ũvũngũ mwingĩ wa kũkengana nũkwĩka maendeeo kwa mwene nthĩ wa Kenya, ĩndĩ nĩ ĩlĩve ĩthei yĩ kelele mwingĩ. Kenya twĩna ũtongoi mũthũku kumana na Mũsumbĩ Ruto na ũng'ei mwingĩ wa mali ya mwene nthĩ kuma national government kũvika serikali sya mũtiũko kana county government. Kenya nĩ kĩĩo kĩthei kwa ũtongoi mũthũku na ũkya na mwoo wa mbesa na maisha kũũma mũno. Nĩ Reuben Nzove wa Kilome sub county, Kasikeu ward, Kwale cluster village nĩ Kĩĩma. kĩmataũn. Twamba ũsa ũthyũmũo mũkuvĩ nĩtũsyokethetye, nĩtũkĩthaa tũiendeea na kũsisya maũsũngĩo ma kũkonya ũthũkũmi wa President William Ruto ungu wa myaka 3 kuma alika ũtongoinĩ. Ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Gavana Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasemba na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasemba na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 5 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 6 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House kũthengeana na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ashib Road kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 6 twĩ Kathonzweni Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 8 twĩ Ilovi Mũlolongo, ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket. Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ, Wakana ũsu matukũ 8 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wakatano matukũ 9 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na Wathanthatũ matukũ 20 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ twende na kũmanyĩthya tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana silikalĩ na mĩvĩa ya kĩmbene nĩyendekaa kwambĩĩsya maũtao isionĩ sya ndũanĩ, maũtao ala makonetye ũndũ wa kwĩsianĩa na mawau ala methĩĩtwe maivinyĩĩa andũ ala akũũ mevo, mawau ma kanza, mbio, kwambatwa nĩ nthakame, na mawau ma kĩsukalĩ katĩ wa angĩ, nĩ kana mamanye ũndũ matonya kwĩsianĩa na mawau asu. Ũkũlyo ũũ waumwa nĩ Cosmas Muli, ũmwe wa mũtongoi wa mũika kuma wodinĩ ya Ivingoni Nzambani, ĩla ĩ Kibwezi East nĩ kauntinĩ ya Makueni, vala waweta kana nĩwĩyumĩtye kũkwatĩanĩa na anyanyae kuma Kibwezi na isionĩ ingĩ nĩ kenda kũkwatana na matakĩtalĩ na kwambĩĩsya maũtao kwa ene nthĩ kũkonĩa ũndũ matonya kwĩsianĩa na mawau aa. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Cosmas Muli, ĩnene ndũanĩ ya Yũmbũnĩ wodinĩ ya Ivingoni Nzambani kauntinĩ ya Makueni nĩwenda maũtao mekwe kwa wingĩ kwĩ ene nthĩ nĩ kenda maeke kwasya mathayũ kwĩsĩla kwa mawau ta kanza, kĩsukalĩ, kwambatwa nĩ nthakame katĩ wa mawau angĩ ta aa. Na matakĩtalĩ aingĩ meosa advantage, mũndũ athi ayĩwa ena mbio, vandũ va ũmwĩa atĩĩ, enda mũnywe kĩw'ũ, mayosa mbesa sya mwene nthĩ ũla ũte nasyo. Kĩndũ kya kelĩ kĩla ndonya kwasya, kwĩna pressure, na pressure ii syĩkw'o sya andũ akũũ syĩtwa nĩ ũkũũ, ti aĩ nĩ kwĩthĩa nĩ kĩndũ kĩthũku, lakini ũkũũ ũla wĩvo ũtĩsa kwĩthĩa mũndũ ũsu ena pressure. Serikali ya kaunti na serikali nene nĩtũkũlya masipitalĩ ala me kũũ mashinani kana nĩmatonya kwongelwa ndawa, sana sana sya pressure, nũndũ kĩĩ nĩ kĩndũ tũta avoid. Na ũtĩsa kwĩthĩa namo andũ ala meũsungũka maiweta story sya mainengana ndawa, nĩmeũkumbũsya asee aa maitũ akũũ, nũndũ nĩmolawa nĩ syĩndũ isu mũno. Nĩ kenda tũtonye kwĩkala namo, na tũyĩkalanga namo, maendelee na kũtũtaa, na maendelee kwaka atongoi ala mokĩte. Kavindanĩ kau, Muli nĩwenda masivitalĩ ma kaunti ya Makueni na kũla kũngĩ maĩkĩĩthye kana mena ndawa sya mowau asu, nĩ kenda ala matambũkaa masivitalĩnĩ asu makaitwa na mĩtũkĩ mowau asu matambĩte kũmavinyĩĩa. Andũ nĩmalikile viasalanĩ. Nĩtũkũlya pia mindo hospitali ii syĩ kũu mashinani syĩtewe ndawa. Na ndĩsĩ ii ndawa nivithawa ĩ kana iviawa va, nũndũ ũkilyaa wathi ũi sivitalĩnĩ ũkewa ndawa ĩno ndĩvo, enda ũkaandĩkĩwa, enda ũwe vaya nza. Na wĩthĩaa, ndĩsĩ nĩthĩa silikalĩ nĩyaĩlĩte kumĩla ĩkatũtavya ĩ, yo ĩ, isivitalĩ syĩvo ĩ, syĩna ndawa kana iyĩna ndawa. Nũndũ yu vatw'ĩkana wavika vaya sivitalĩ, ũyandĩkĩwa ũtĩwa enda ũwe vu nza, na wĩthĩa ũsivithĩtwe vandũ. Tũiũtiwa na asee. So silikalĩ mũilikĩlĩĩle na mũyĩkĩa sivitalĩ ndawa, na wethĩa syĩvo, wethĩa nĩ mũndũ nĩwaandĩkĩwa, wĩse kwĩthĩa nĩsyamanyĩka siendete va. Na nĩtwĩsĩ kĩndũ kĩĩ kya SHA maybe kĩna challenge. Tũtĩwa atĩ enda waandĩke SHA yũthũkũmĩka, enda ũwe ndawa vaya. Twĩkane na viasala andũnĩ akũũ. O ta ũu, Muli nĩwaweta kana ene anyanyae nĩmeũkwatĩanĩa kwambĩĩsya iliniki kũu ndũanĩ nĩ kana matetheesye ene nthĩ kũuta mowau asu na kũkwata maũtao ma kwĩsianĩa namo. Nũndũ andũ aa ngũtetea akũũ nĩmasomethisye, na syana syathi kũya ĩũlũ syathũkũma, nĩtũjaribu ũndũ tũtonyekana na ũwezo ũla twĩ naw'o, tũneene na anyanyawa maitũ, twĩthĩe twĩ na free medical camp, tũendelee kũelesya kĩĩ naweta ũmũnthĩ, nũndũ nĩ kĩndũ kĩ ngoonĩ, na asyai maitũ nĩona maendelee na ũtũtia, na ĩsu nĩyo baraka ĩla twĩ nayo. So, ĩla tũkwĩsa kwĩthĩa twĩ na free medical camp, ĩetetwe na anyanyae maitũ, nĩtwakũlya pia mbaitũ andũ maumĩle kwa wingĩ, mathimwe pressure, na mainyw'a kĩw'ũ kĩanĩĩe nĩ kenda twĩkalange namo mũno. Mũtongoi TV kuma wodinĩ ya Ivingoni Nzambani kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Athaithi kanisanĩ wa Saint Mary's ACK Ngonda kũya Matũngũlũ kwĩ ũmũnthĩ nĩmalasimĩka kũthaitha mate na mĩio ya ũini ĩtina wayo kwĩthĩwa yũiwe nĩ nzangili ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Kwĩanana na atũi ma kanisa ũsu nĩ kana mwendonĩ wa saa 9 kũikya nĩw'o nzangili isu itilile ndĩlĩsya sya kanisa na kũtwaĩĩsya ũng'ei ũsu vala ĩtina wa ene nthĩ kũamũka na kũkũna livoti kwĩ maovisaa ma volisi ma Tala isembie na mĩio ĩsu nĩkwĩthĩwa syĩinombany'a. Maovisaa ma volisi nĩmatwaĩĩsye mũsako mũvyũ wa kũsyĩmana na nzangili isu. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Kwĩanana na athaithi ma kanisa ũyũ nĩ kana makwatie livoti saa 9 sya kũikya vala makũnie livoti kwĩ maovisaa ma volisi ĩũlũ wa kĩko kĩla kĩendee kanisanĩ ũyũ woo, ĩtina wa atũi kũmanya kana ve andũ me kanisanĩ ũtukũ matwaĩĩsye kĩko kĩte kĩseo. Ambao usiku wa kuamkia leo around 3 AM tulipata ujumbe through our neighbors here that there's some commotion ambayo inaendelea kwa kanisa letu compound. So upon kupigia our security team, we reached to the deputy OCS wa Tala. Alituma maaskari wake kwa haraka, at around 3:30 wakafika hapa na wakapata indeed kanisa letu la Saint Mary's Ngonda limekuwa broken into. Mimi ni People's Warden hapa ACK Ngonda. Kuamkia usiku wa leo tumepoteza vyombo vyetu ya kupaza vipaza sauti, tumepoteza microphone, tumepoteza amplifier, tumepoteza keyboard na pia drum set, part of the drum set zilikuwa zimepotea pia. Nzangili isu syĩwetwa ta itilile ndĩlĩsya na kũlikĩla vo na kũkua malĩ ya lato, mũno mũno mĩio ya ũtũmĩka nthĩnĩ wa wini. Na waliingia through one of the dirishas, wakakata na wakaingia ndani, waka access to the building, alafu vitu mbalimbali zikatoweka, speakers mbili za kanisa zikatoweka, mixer ya kanisa ikatoweka, microphones zetu pair mbili ama nne zikatoweka na other valuable things. Askari wali process the scene, alafu wakafanya nini? Wakarudi. Ũvungũlo wa mũuo kana ũnyivu wa ũseseei wĩwetwa ta ũendee na ĩkathi isionĩ kĩvathũkany'o, na mũno mũno matuka, vala aingĩ mekumya wĩto kũĩkĩĩthya kana nĩkwĩthĩwa na ũseseei mwĩanu kwĩ ene nthĩ, na mũno mũno masaanĩ ma wĩoo na ene nthĩ kũeka kwasya malĩo. Na sasa ibada ya leo sisi yetu itakuwa ya kawaida, ibada ambayo tunasifu Mungu kwa vyombo na hii kwa kawaida leo. So tuko na hiyo shida ambayo tuko hapa, security imekuwa shida katika hii mji wa Ngonda. Ngonda mashops pia tumesikia hivi mara karibuni walivunja hapa jirani wetu, majirani through my neighbors. So definitely security of ours in this place is wanting. So ni mshangao kubwa kwa kanisa kupoteza vitu kama hizo, na tunaomba anaye ameweza kuchukua hizo vitu, kwa jina la Yesu aweze kurudisha hiyo vitu. Speaker mbili, amplifier, tumepoteza microphone na keyboard. Kuma Ngonda, Tala Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. President William Ruto nĩwakũlya ene nthĩ na aĩkĩĩi kũtetheesya nthĩnĩ wa kũete ũũmwe na maendeeo ma nthĩ. Aineenea ũthaithinĩ kanisanĩ State House, nĩwaelesya wendi wake wa kwaka kanisa vau State House nĩ kwondũ wa athũkũmi ala mathũkũmaa vo, vamwe na mĩsyĩ yoo ĩweta kanisa ũla wĩ vo wĩ alĩnĩ nthũku. Yangu, twatembea na wewe. We see the hand of God in everything that we do. And without God, we wouldn't have done what we have done. Ile mimi ninaomba sisi wote, kila mmoja wetu afanye bidii kulingana na mapenzi ya Mungu juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Na tukiwa hapa katika State House, Mungu atatupatia neema pia tupate mahali pengine ambayo tutapata nafasi ya kuabudu bila ya watu wengine kukaa nje. Na I'm confident that God is going to make provision for us to have a place where we can worship God in this compound. Kwa hivyo, asanteni sana. Nataka niombe tu ya kwamba Mungu atujalie, tumuombe Mungu abariki taifa letu la Kenya, atuletee umoja katika taifa letu la Kenya, atuletee baraka zake, ndio Kenya hii yetu, so that we can have a unified, progressive and prosperous nation. Mũtetei wa kĩvĩla kya ũmbunge na kyama kya Jubilee kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere North nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini ũkĩte Jacob Mbau nĩwaveie itheka nzeke sya kana kyama kĩĩ kya Jubilee kĩyĩũngamĩa mũteti kĩsionĩ kĩĩ na kana kĩkwata mbau ũmwe ngalĩkonĩ ya ũlei. Mbau easya kana ethĩwa ĩlevenĩ aitũmĩa kyama kĩĩ kya Jubilee, ũu ũyũka ĩtina wa maũvoo kũtumbĩthw'a nĩ mũnini wa mũandĩki kyamanĩ kĩu kya Jubilee kana vai mũteti woo ũkũũngama. Mbau na ũla wĩthĩawa na mathĩna ma kwĩw'a easya kana ndanesa ũkwata ũneeni rasmi kuma kyamanĩ kĩĩ kya Jubilee, aiweta kana mũnini wa mũandĩki Pauline nde na ũkũmũ wa kũtangaasa kĩĩ. Sisi tumeona hapo kitambo mtu mmoja jina lake ni Pauline Njoroge, ambaye ameamka asubuhi na kusema ya kwamba yeye anajivinjari, halafu anatuma kitu na kusema Jubilee hakuna mtu anawania kiti Mbeere North. Nataka kuambia Pauline, pengine wewe ni mgonjwa kidogo kwa kusema hivyo. Jubilee, ama chama cha Jubilee, kina nguvu, ni chama kilicho na nguvu. Na nataka kusema, ama nataka kuambia, mimi kama Mbau siwezi na hakuna wakati nitaweza kujiuzuru ama kutoka kwa chama cha Jubilee, na niko hapa kukaa. I'm here to stay. Tumeongea na mkubwa wangu ambaye ni Uhuru, tumeongea direct na akasema, "Mbau, niko na wewe. Sahau yale Pauline amesema." Na hiyo ndio hali yangu. Na wote ambao tunashindana nao wajue. Wengine wamesema Mbau ametoka, sijui nini nini. Hapana. I'm here to stay with Jubilee Party. Na niko hapa mpaka kwa debe, nikiwania kiti cha MP katika Mbeere North. Nthĩnĩ wa mathaũ ma ligi nene ya Ũingelesa, EPL, nĩmathaũkwa kwĩ ũmũnthĩ vala timu wa Liverpool wakũna Burnley mbao 1 kwa vathei kwa nzĩa ya penalty ndatĩkanĩ ya 95, mbao ĩla yavingwa nĩ Mohamed Salah. Ĩthaũ ĩla yĩendee kwa oyu nĩ ĩthaũ katĩ wa Manchester United na Man City yĩ ndatĩkanĩ ya 82, vala Manchester United maminĩte ũkimwa mbao 3 kwa vathei. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 1. Saa 3 nĩtũkĩthwa twĩsyokethya tũmanyĩthye maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsya. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwanya.